bilten nouvel pour sa Merkredi le 8 Zen. Bonswar tou dimoun. Dan bilten, nou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel ozordi, alokazyon Lazournen Losean, ozordi, Departman Lekonomi Ble in organiz en aktivite sansibilizasyon pour en group manrmay lekol primer lo lenportans nou lekonomi ble. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki nou lanmer, ki lorizin lavi lo later, i anba bokou presyon. In fer sa remark dan en mesaz pour komemor Lazournen Losean e osi dan en ladres virtyel ki i ti fer yer dan en levennman Commonwealth Blue Charter. Komisyoner Transpor lo Later ansanm avek responsab loperasyon dan lapolis in donn leklersisman lo restriksyon trafik dan Lari Bazar apre ki bann bazardye in met zot konsern devan. Touzour dan nouvel nasyonal, i annan lespwar ki bann peser Anse Boileau ava reganny zot langar. SFA ek MNA sa distrik in dakor pour ed sa lasosyasyon apre ki UNDP in solider avek kominote peser sa rezyon pour ki zot trouv en solisyon pour sa sitiasyon ki ti leve semenn pase. Nou al lo bann detay, nou konmans avek en nouvel nasyonal. Revitalizasyon aksyon kolektiv pour losean i tenm Lazournen Enternasyonal Losean pour sa lannen. Bokou lanfaz in ganny mete lo sa tenm dan en aktivite ki Departman Lekonomi Ble in organize avek bann zanfan trwa lekol primer. La, sa group etidyan ti fer promes pour fer zot mye pour kontribye pour gard losean prop. Ti osi annan en prezantasyon kot bann etidyan in konn plis lo bann keksoz ki zot kapab fer pour protez losean e osi sa ki zot pa devret fer pour detri losean. Letan nou dir lespas losean, nou pe enkli sa bann aktivite ki nou kapab fer lo lakot, par lao lanmer, dan sa milye losean, e apre bann resours osi ki nou kapab tire par anba nou, an Angle ki nou apel nou seabed, par anba sa lespas later. Sa ti en bout dan en prezantasyon ki Zofisye Prensipal pour Devlopman Progranm dan Departman Lekonomi Ble, Terence Crea, ti fer bomaten ek bann zenn. Ti osi annan size kot bann zenn in aprann ki kantite losean e lanmer i annan, parmi lezot. Apre sa, sa bann zanfan P3 a P6 lekol primer Anse Etoile, Perseverance e Mont Fleuri ti penn zot lanmen ek lapentir e met zot lanprent lo en canvas. Sa i reprezant en promes ki zot pe fer pour ede kontribye pour gard losean prop. Gabriella Camille e Wan Hotiv ti de parmi sa 15 partisipan ki'n partisip dan sa aktivite. Mon'n aprann dan losean, nou pa lapes bann pti pwason akoz bann pti pwason maybe zot bezwen ganny grandi pour zot ganny plis. Bann dimoun, zot pa sipoze pez plastik koumsa, bann zannimo zot kapab mor, parey bann whales, dolphin, tortoise, koumsa. Tenm Lazournen Enternasyonal Losean sa lannen i revitalizasyon aksyon kolektiv pour losean. Zofisye Prensipal pour Kominikasyon e Lenformasyon dan Departman Lekonomi Ble, Elna Etienne, i dir ki sa tenm pe demann tou dimoun pour fer zot par pour gard losean prop. In osi azoute ki zot in swazir bann zanfan akoz se zot ki nou lavenir e se zot ki pou pran bann desizyon dan lavenir. Nou pa kapab depan lo zis en dimoun pour fer en keksoz, me se nou tou ansanm pe fer en bout pour kapab fer en lot keksoz demen ariv byen. So I think nou tou nou bezwen mazinen pour dir nou pa kapab fer keksoz nou tousel, nou bezwen travay ansanm e sa i enkli tou dimoun, tou laz. I pa zis bann adilt, bann dimoun aze, me se bann zanfan osi ki nou bezwen enkli dan sa batay ki nou pe fer ozordi pour fer sir pour dir demen nou annan en losean ki ankor conducive, ki ankor kapab donn nou sa ki nou bezwen. Parey nou tou nou konnen, losean i pa zis la pour nou ale pour servi li konman en landrwa ki nou al pour lwazir. Me i annan bann aktivite ekonomik ki pase osi lo lanmer ki benefisye nou, swa direkteman oubyen endirekteman. E bann zanfan osi bezwen konmans konpran sa byen zenn, koumsa demen ler zot fer bann desizyon, i bann desizyon ki based on sustainable practices. Akoz nou pa anvi demen dan 10 an, parey nou pe deza tande la, losean pou vin en landrwa ki pou napa sa kantite pwason ki nou annan ozordi, ouswa en landrwa ki sal, ki ranpli ek plastik. So nou vwar li en devwar pour nou, pa zis ozordi, me selman nou deza konmans depi mwan pase. Nou pe pas tou bann lekol pour nou koz ek zanfan, pour zot konpran ki savedir lekonomi ble. Akoz nou pe annan en en fason manage nou bann ocean resources, i tre, tre enportan, e sa i enn bann keksoz ki nou'n fer ozordi. Sa canvas pou reste kot resepsyon Departman Lekonomi Ble. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki nou lanmer, ki lorizin lavi lo later, i anba bokou presyon e tou dimoun pe ganny demande pour donn en koudmen e ede donn lespwar pour rezoud problenm klima. Prezidan in fer sa remark dan en mesaz pour komemor Lazournen Losean, in fer remarke ki menm si Sesel i en pti pei, i kapab donn legzanp. Par egzanp, 32% lespas lamarin Sesel i konmela anba proteksyon. E Prezidan in note ki de semenn pase, in siny bann dokiman neseser pour protez ankor plis nou zone ekonomik eksklizif. Msye Ramkalawan in osi fer en ladres virtyel dan en levennman Commonwealth Blue Charter yer. A small oceanic state, but a big believer in leading by example on ocean protection, Seychelles is currently strengthening the management of the 32% of our vast ocean space that is already under protection. Two weeks ago, I signed a couple of instruments protecting even more areas of our EEZ. Presently, we are assessing our blue carbon ecosystems, and soon the mangroves and seagrass meadows throughout our archipelago will be under 100% protection. These are nature-based solutions to mitigate climate change as part of our NDC to the Paris Agreement on climate change. Equally important, we also champion the development of the blue economy as a path for fellow island and ocean states towards sustainable development and economic diversification. Our commitment to the Commonwealth Blue Charter Action Group on MPAs and to the building of a blue economy strategy is precisely because we firmly believe that we cannot create wealth and provide food, jobs, livelihoods, and a comfortable standard of living to our people and tackle the climate and biodiversity crisis without a healthy, resilient, and productive ocean. Bann ganyan konpetisyon mesaz video pour Lazournen Losean organize par Fondasyon Danny Faure in resevwar zot sertifika. Bann ganyan se Yann-Luc Morel, Aishwarya Kumar e Anoush Kumar Velmurugan. Sa se bann etidyan International School. Bann travay ganyan konpetisyon pou alaporte piblik kot plizyer lenstitisyon tel Commonwealth, La Francophonie, Friends of Ocean Action, osi byen ki lo bann rezo sosyal. Atraver bann aktivite parey, Fondasyon Danny Faure i swete kapab kontribye pour sansibiliz zenn dimoun e piblik lo proteksyon losean pour zenerasyon a lavenir. Ansyen Prezidan James Michel in adres en konferans lo lekonomi ble organize par Minister Pakistane pour Lamarin ansanm avek Labank Mondyal. Sa i en miting ki'n organize pour koensid avek Lazournen Mondyal pour Losean. E lentansyon sete pour sansibiliz dimoun lo loportinite e benefis lekonomi ble. Pandan sa rankont Karachi, Msye Michel ti retras travay ki Sesel in fer dan domenn lekonomi ble. Lo en lot size aprezan, Minister Transpor in dir ki bazardye ki annan gro marsandiz lour pour transporte dan lari bazar pou bezwen ekri en let kot Biro Transpor de Later pour demann en pas ouswa kart pour zot kapab rantre avek transpor dan lari bazar pour transport zot bann keksoz. Zot kapab servi sa pas pandan letan ki semen lari bazar i fermen dan lasemenn, osi byen ki dan Sanmdi. Komisyoner Transpor lo Later, Wilson Denis, in dir sa dan en konferans lapres bomaten ansanm avek lapolis, zot ti pe adres konsern ki bann bazardye dan lari bazar in fer sorti, swivan lanons ki semen lari bazar pe fermen pour sirkilasyon transpor pandan lazournen. Lo son kote, responsab loperasyon dan lapolis, Sirentandan Antoine Denous, i dir pandan sa dernyen 5 an, in annan plis ki 15 aksidan ki'n arive dan Lari Bazar e ki la sa semen i aprezan fermen pour trafik, sa i ava anpes ariv bann tel lensidan arive. Bann kart ki bann bazarye pe gannyen pour akse semen, zot bezwen ekri Departman Transpor pour ganny en pas. Dan pas zot met zot transpor ki zot pou servi pour ganny akse. Letan nou dir akse, letan ou ganny pas, i pa vedir ki ou kapab antre nenport ki ler ki ou anvi e sorti ki ler ki ou anvi. Nou donn ou tou bann kondisyon lo la. E sa i akoz pour met en disiplin. Parey mon dir, safety pyeton i primordyal. Si en dimoun i pe antre pour premye fwa, i kapab fer li avan 6h30. OK, i fer. Me selman nou pran en window period ki nou pou allow. Me selman, letan i allow, i pa vedir ki ou kapab fer sa ki ou anvi. I pou kontrole. Nou konnen dimoun i ganny ti retar, nou konnen dimoun i annan bann anbouteyaz dan semen. Wi, sa i bann kondisyon ki nou pou pran, ki nou pou pran kont letan nou pe fer diskisyon. Nou pa oule annan en zafer parey dan Fancy Fair. Kot en vander i vini, i pou antre avek ice, i pou al sers burger, i pou al sers dipen. Nou pa oule annan sa. Nou bezwen fer ou konpran tre kler, wi, msye, madanm, nou pe les ou antre, me en serten ler. Si zanmen sa desizyon i ganny pran, en serten ler, me non pa lazournen antye. Akoz i bezwen annan en letan kot sa semen pou bezwen fermen parey lalwa i dir. OK? Konnen, bokou dimoun i panse ki Lari Bazar in toultan koumsa. I ti koumsa lepok ti annan de loto avek 10 dimoun. Ozordi nou pe konn en santenn loto. Nou annan 37 a 38 mil transpor anrezistre Sesel. E de fason ou en lot, sa bann loto, enn ou de fwa par zour, i fer larout Lari Bazar. Nou pa oule Lari Bazar i vin access road. Nou pa oule sa. Kot en dimoun i pou desann Lari Bazar, i fer sightseeing. Non. Sa pa pou kapab kontinyen. Si ou le fer sightseeing, fer li apre 5 er apremidi. Si ou le vin vizit Lari Bazar, fer li apre 5 er, ouswa dan dimans lazournen. Me businessman, Msye Denis, son lofis, Land Transport, i ava gete ki pli bon fason pour zot accommodate, baze lo serten letid ki ava ganny fer pour nou konnen ki ler Lari Bazar i ankonbre, ki ler ki pli bon fason pour li donnen, pour fasilit sa bann businessman. E apre nouvel enternasyonal, Msye Denis i sirentandan Desnousse pour elabor plis lo bann konsern ki dimoun in anmenn devan an sa ki konsern sirkilasyon trafik Lari Bazar. Lasosyasyon Peser Anse Boileau in ankor enn fwa dan en lespas 6 zour zwenn avek bann lotorite dan zot demars pour rod en langar pour bann peser sa rezyon. Yer, zot ti zwenn avek Depite Sef Egzekitif Lotorite Lapes ek MNA Anse Boileau pour sey rod en lot lespas kot zot kapab met en langar. Sa rankont in vin apre ki UNDP in eksprim son solidarite avek sa bann peser ki pour rezon legal ti ganny forse pour demoli zot langar Vandredi pase. Chairman sa lasosyasyon, Randolph Valmont, pe ensiste ki sa langar i ganny remet dan menm plas kot i ti ete semenn pase. Dan delegasyon ki ti fer sa vizit Anse La Mouche, landrwa kot sa langar ti ete avan i ti ganny retire, ti Manm Lasanble Nasyonal pour Anse Boileau, Philippe Arissol, ek Depite CEO Lotorite Lapes, SFA, Ashiq Hassan. Zot ti'n vin zwenn Chairman Lasosyasyon Peser Anse Boileau, Randolph Valmont, ki ti'n demande pour rankontre zot pour diskit lo ki pou arive avek sa proze langar. Petet, posibilite en lot landrwa pli apropriye kot sa lasosyasyon pou kapab rekonstri zot langar. Serten zofisye teknikal kot SFA ti osi la pour ede idantifye en lot morso later, me ki tonm lo propriyete SFA. Zis akote anba zot pye la, lezot manm sa lasosyasyon ti pe obzerve. SFA li menm li in ofer nou de landrwa kot i annan la, parey ou pe gete la devan, lo beton, ek la anba sa bann pye dibwa. Be nou pa pou detri lanvironnman pour al koup okenn pye dibwa ki pou fer pli ser, pour detri labote. E nou pa pou fer lo sa beton osi tou, apre pou bar son striktir, letan i pou al fer son bazar. E nou pou bezwen bar li, kase, dismantle ankor pour plis letan. Me la kot i pou fer osi lo sa beton la, se lanmenm la ki nou fer nou bazar konmela. So, letan ou pe gete, SFA napa bokou later la li. Baze lo diskisyon ki zot in annan, Bann peser atraver zot tyermenn pe ensiste ki sa langar i ganny remete dan menm plas kot i ti ete semenn pase. Sa propriyete, parey zot pe dir i no man's land, nou, nou pe dir i no man's land. Me no man's land i annan en propriyeter, i either MLUH ouswa local government. Mwan mon pou bezwen revwar pour ki sa propriyete epi nou ava war the way forward. SFA osi in donn son langazman pour ed Lasosyasyon Peser Anse Boileau i ganny zot langar, me sa fwa si zot bezwen asire ki tou prosedir legal, enkli laprouvasyon Lotorite Planning, i ganny swiv. Nou'n still dir ki nou ava regarde ki mannyer nou kapab asiste zot, me selman nou bezwen sort out bann issues later avan. E a dir nou bezwen go back pour nou regard sa bann matters with regards to later, e apre nou ava annan diskisyon ki nou a kontinyen avek zot in terms of ki mannyer SFA i kapab asiste zot. Vandredi pase, sa lasosyasyon peser ti forseman dezasanble zot langar selman 3 zour apre ki ti'n fini konstri. Sa ti swiv lord Lotorite Planning ki ti dir ki sa lasosyasyon ti'n fer sa konstriksyon san en plan, ki fer ki sa langar ti en striktir ilegal. Pandan ki tousala ti pe arive, Lasosyasyon Peser Anse Boileau ti osi kontakte lofis UNDP ki responsab pour Moris ek Sesel pour met zot okouran lo sitiasyon ki ti pe arive. Mwens ki en mwan pase, an Me, en delegasyon UNDP ti'n vizit sa landrwa, kot zot ti menm fer zot rankont anba sa prela ki bann peser ti pe servi. Dan en email date le 2 Zen, adrese lo Sef Egzekitif SFA, UNDP atraver son kordinater nasyonal ti fer en demann pour ganny sipor bann ki ansarz SFA pour zot debout akote Lasosyasyon Peser Anse Boileau pour ed zot trouv en solisyon pour sa problenm. Sa email i osi eksplike ki bann peser i dir ki apard bann lezot rezon, zot ti fer sa langar apre ki sa delegasyon ti'n vizit zot le 11 Me, ki zot dir zot ti santi zot kanmi pour resevwar sa delegasyon anba zot pti prela. Sa email i al pli lwen pour dir ki UNDP i swete ki Sef Egzekitif SFA i pran aksyon imedya par fer sa ki fer pli byen pour bann peser, pour ed kominote peser Anse Boileau rezoud problenm ki zot annan avek Lotorite Planning, ki i dir in vin avek tou son determinasyon pour met sa langar ater, menm si zot ti'n agree an premye lye ki sa langar pa pou detri son lantouraz e ki zot ti kapab gard li. I paret ki demann UNDP ki pe travay avek Sesel lo diferan proze lanvironnman in tonm lo bon zorey, akoz i annan lespwar ki bann peser Anse Boileau ava reganny zot langar. Kote ki zot pou remet sa langar, sa i reste pour deside, la ki toulede SFA ek MNA in dakor pour al regle sa problenm later avan. E swivan sa rankont Anse La Mouche, Depite Sef Egzekitif SFA, Ashik Hassan, in zwenn avek lezot manm SFA e apre in enform Chairman Lasosyasyon Peser Anse Boileau formelman ki SFA i pare pour asiste sa lasosyasyon pour ganny laprouvasyon neseser pour rekonstri sa langar tanporer. Depite Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Ashik Hassan, in konfirmen ki SFA pou ed Lasosyasyon Peser Anse Boileau pour rekonstri zot langar. I dir ki sa pou ganny fer anba en lagreman apele en Memorandum of Understanding ki toulede parti ava tonm dakor lo la. I ti dir sa dan en email apre ki zot in konplet en vizit Anse La Mouche, kot in al regarde kote ki zot kapab refer sa langar. Lasosyasyon in agree pour servi larzan dan zot prop kont pour remet sa langar debout, tandis ki SFA pou ede rod laprouvasyon Planning. A sa pwen, i fors poz serten kestyon. Eski ti napa en lot fason pour remedye sa sitiasyon dan plas demolir sa langar an premye lenstans? Eski sa lasosyasyon anba lalwa Physical Planning ti annan sa opsyon fer rapel lo desizyon Planning Authority? E eski lasosyasyon peser in ganny vyole son drwa pour fer en rapel kont en enforcement notice parey lalwa ti'n fer provizyon? SBC in kontakte Lotorite Planning pour ganny son komanter lo serten sa bann kestyon, me zot pa'n pare pour donn en interview an dizan ki napa nouvo devlopman dan sa zafer. Me nou'n ganny en kopi larepons ki Sef Egzekitif Lotorite Planning ti donn Lasosyasyon Peser Anse Boileau, swivan en pledwari ki son sekreter Peter Purvis ti fer, kot in enplor avek Lotorite Planning pour ekout zot e sey rod en fason amikab pour trouv en solisyon dan plas demolir zot langar. Sef Egzekitif Lotorite Planning, Angela Servina, ti dir li ki i lib pour al rod rekour legal an liny avek lalwa, parey in mete dan son email, e ki Lotorite Planning osi i annan menm drwa egzers son pouvwar anba lalwa. I ti azoute ki i annan zis en Lotorite Planning dan Sesel e ki sa ki li i konnen, se ki a okenn pwen ki en dimoun kot lasosyasyon in apros Lotorite Planning pour rod gidans lo okenn devlopman Anse La Mouche. E finalman, in dir ki tyermenn sa lasosyasyon in swazir pour reazir konman kelken ki annan en kantite pouvwar e refize pour pran konsey ki lotorite ti'n donn li, e pour menm kritik Lotorite Planning lo rezo sosyal pour fer son travay an akor avek lalwa. Lapolis in raporte ki rezilta letopsi ki'n fer lo lekor Augustin Loze, sa zonm 65 an ki ti ganny trouve dan lanmar Pti Barbarons dan zanmirant Pon Bayon Dimans apremidi, i endike ki se tansyon o ki'n fer lavenn pete dan son latet e ki'n okazyonn son lanmor. Msye Loze ti ganny raporte manke avek lapolis ver midi 10 Dimans, apre ki i pa ti'n retourn kot son lakour Roche Caiman, landrwa ki i ti'n kite son lavey. Son lekor ti ganny trouve 2 zerdtan apre ki i ti'n ganny raporte manke. E rezilta letopsi lo lekor Arvin Kumar, sa mason Endyen ki ti tonbe kot sit konstriksyon en lakaz Anse Boileau Vandredi pase, in montre ki sete dimal grav dan son latet ki'n koz son lanmor. Lenformasyon ki nou'n gannyen avek lapolis, sa msye ti anploye avek lakonpannyen konstriksyon Rogan. E lapolis in osi dir ki i pe kontinyen avek son lanket dan en ka kot en garson 15 an ti ganny tape par en scooter dan zanmirant depo bis Port Launay yer swar, e sa dimoun lo sa scooter pa ti arete e ni menm raport sa aksidan. Lapolis in dir ki i ti ganny enformen lo sa lensidan ver 9h45 yer swar. Sa garson ti ganny large swivan tretman medikal pour dimal ki i ti'n gannyen. Lapolis pe ankor demann okenn dimoun ki annan lenformasyon kredib lo lekel ki'n tap sa garson pour kontakte zot lo 4 28 80 00 oubyen 4 28 81 10. En nouvo batiman ki ekspekte ofer servis lasante prive, banker e lezot servis ankor, in ouver ofisyelman ozordi Providence. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ek Rosita Parcourt ki ti ofisyelman devwal plak pour ouver batiman JK Parcourt Building tar apremidi. Konstriksyon sa batiman de letaz ti konmans an Oktob 2019 e terminen an Mars sa lannen. I sitye pros obor ronpwen Providence e in kout 17 milyon roupi. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen bilten. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, pe diriz delegasyon Seselwa kot 110yenm sesyon Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO. Sa rankont pe deroul Genève, an Swis. Sa lannen, ILO pe met lanfaz lo sitiasyon travay apre pandemi COVID-19, osi byen ki sitiasyon Les Lerop. Sa rankont ILO pe osi akeyir bann sef deta pour some mondyal pour travay. Sa pou deroul Vandredi sa semenn. E Prezidan Wavel Ramkalawan i ekspekte adres sa some atraver lyen video. Le de solda ki ti pe reprezant Lafors Defans Sesel kot Platinum Jubilee Larenn Elizabeth II, in dir ki zot ti emosyonnel letan zot ti tann bann Seselwa ki ti la pe siport zot. Kaptenn Dania Woodcock e Lyetnan Marlon Charlie ti ganny selekte baze lo zot devosyon pour zot travay. Biro O Komisyon Sesel Lonn e O Komisyoner Britanik isi i bann partner kle ki'n organiz e kontribye dan partisipasyon sa de zofisye. Kaptenn Woodcock e Lyetnan Charlie i dir ki i ti en gran loner e zot fyer ki zot in kapab reprezant Sesel parmi plis ki 2000 partisipan ki ti la pour reprezant zot pei respektif ki dan Commonwealth. Zot dir ki i ti vreman spesyal ler zot pe fer parad sa gran zour e antann bann Seselwa ki ti la pe siport zot e kriy "La nou paviyon". Nou koz avek zot en pe lo zot parkour pour sa bann zour an preparasyon pour sa parad. Zot dir nou ki ti annan trwa levennman ki zot in pran par ladan. Sa ti parad Larenn, ki ti en parad pour selebre laniverser Larenn Elizabeth II, ki ti ganny fer devan Pale Buckingham, zis par bann solda Britanik, e zot, zot ti dan grandstand. Lot ti lanmes ki ti ganny fer dan Katedral St Paul, e dernyen ti sa gran parad Zibile. Lo mon kote, pour konmanse, mon le dir, se en loner pour ganny swazir pour al reprezant Sesel kot The Queen's Platinum Jubilee. E anplis ki sa, i annan bann event ki nou ti al reprezant Sesel. Ti annan trwa event prensipal, ou kapab dir. Ti annan premyerman en Queen's Parade ki ti ganny fer, sa pour laniverser Larenn. E lo kote Larenn, nou ti war li, ti tonm war li zis lafen parad. Letan parad ti'n fini, i ti vin lo balkon kot Buckingham Palace pour apepre 5 a 10 minit. E ti annan en standing ovation, nou kapab dir. Bann dimoun ti byen kontan pour war Larenn. Apre, dezyenm levennman ki nou ti partisip ladan ti en servis, sa ti en lanmes ki ti ganny fer kot St Paul's Cathedral. E dernyen levennman ki nou ti partisip ladan ti sa parad li menm, kot tou bann pei Commonwealth ki ti'n vini ti ganny sans partisipe. Sanmenm sa parad ki zot ti war nou pe partisip ladan lo televizyon. E parad ti deroul byen, ok. Menm pandan parad, letan nou ti marse, nou ti menm pe ganny kriye, ti annan Seselwa ki ti vin gete. Sa ti fer ou pli proud ankor. Letan ou pe marse, bann Seselwa ki ti pe kriy ou, pe dir, "La paviyon Sesel, fer flote byen nou paviyon," bann keksoz koumsa. Konmsi donn ou sa determinasyon pour ou kapab fer sa parad byen. Ti en bon leksperyans. Keksoz ki mon pa kapab pas mon pou oubliye. Nou kan militer kot ti ete, ti 1 erdtan avek Lonn. Savedir nou bezwen lev granmaten, by 3 er bomaten nou pe pran bis pour nou al fer rehearsal dan London, akoz zot blok tou semen, fer sir napa trafik. Ti en gran loner, en tre gran loner, tre bon leksperyans, inoubliyab. E i pa pou ariv ankor, malerezman, dan nou lifetime. Alafen parad, tou bann contingents lezot pei Commonwealth ti zwenn, nou ti resevwar en coin sorti kot Lieutenant General, kot Minister Lafors Defans laba, pour lafet. O Komiser Britanik i dir ki i ti en plezir pour zot kapab siport bann partisipan Lafors Defans Sesel dan parad Zibile. Zot dir ki lafors arme sorti dan tou pei Commonwealth ti en zoli adisyon pour sa selebrasyon. Dyosez Katolik Port Victoria in anons lanmor Siperyer Zeneral Kongregasyon des Filles de Marie, Ser Marie-Claire Rivière, i ti annan 77 an e i ti baze La Réunion. Dyosez Katolik in dir ki son fineray in selebre La Réunion ozordi par Monseigneur Gilbert Aubry. Ser Marie-Claire Rivière ti pe vizit Sesel ler i ti tonm malad an Avril sa lannen. I ti kit Sesel Dimans pase, le 5 Zen, e i ti mor son lannmen avan yer, le 6 Zen, La Réunion. Nou retourn lo sa size nasyonal, parey mon ti'n dir pli boner, lo bann konsern ki bann bazardye e marsan in met devan lo restriksyon transpor lo semen Lari Bazar. E Komisyoner, pardon, Transpor lo Later ansanm avek responsab loperasyon dan lapolis in donn plis leklersisman dan sa ka dan en konferans lapres bomaten. Ben, nou'n konmans aktivite son Lendi. E nou'n vwar ki annan bokou bann konsern ki'n antre. Me selman nou ti enform zot ki wi, i annan fleksibilite pour bann dimoun ki ganny akse Lari Bazar. E sa nou bann zofisye ki pour le moman i la, i la pour asiste. E bann dimoun ki bezwen akse, zot bezwen ekrir lofis Departman Transpor pour demann permisyon. E zot donn nou bann detay zot transpor, e bann ler ki zot ti pe demann akse. Me selman lefe reste se ki akse i annan pour fer avek ou antre, ou met ou bann komodite, apre ou sorti, pa park andan. E pour bann rezidan osi, zot bezwen fer nou konn zot bann detay, zot bann transpor ki zot reste, ki zot pe servi. E ankor zot osi, zot park lo zot propriyete anndan. Nou pe koz rezidan e bann dimoun ki reste dan Lari Bazar ek Lari Felix Paul. Bann dimoun ki annan propriyete ki pa rezidan, zot osi bezwen fer nou konnen, ekrir nou. Nou'n ekout bann konsern, konsern bann marsan. I enportan ki zot osi, zot aziste, zot reaziste. Mon konnen pa tou dimoun ki pou ofe, ki pou dakor avek sanzman ler i ganny fer. Me sa i bann keksoz ki nou bezwen fer. Pa en keksoz ki ganny fer la pour la. I annan serten diskisyon ki en pe letan nou pe diskite lo la, ki mannyer nou fer Lari Bazar vin pli safe. Nou ganny bokou aksidan Lari Bazar. Nou annan dimoun ki'n perdi serten ledwa, etranze sirtou, oke? Ki'n perdi son ledwa lipye akoz aksidan dan Lari Bazar. Nou annan apepre en kenzenn aksidan Lari Bazar ki'n arive pandan bann lannen ki'n pase. Petet, sa ki pe arive Lari Bazar, i pou benefis sa bann marsan osi. Akoz ler transpor pou napa, dimoun i santi zot pli an sekirite pour desann Lari Bazar. Ou pou annan plis dimoun ki vin Lari Bazar. E ler plis dimoun i vin Lari Bazar, ou biznes i mars bokou pli byen. Akoz la ozordi, i annan bokou dimoun pa le tro desann Lari Bazar. Akoz son laspe safety li menm. Eski i vedir ki zot pou bezwen al lo latab la pour al rediskite, konmsi anmenn bann biznesmenn osi on board pour kapab tonm lo en lagreman, ki ler pou ouver, ki ler pou fermen? Lalwa in fini fer. E sa in fini fer, e sa i la. Nou, nou ava diskite, oke, pran an kont konsern sa bann dimoun dan Lari Bazar, oke, ki zot konsern, e se sa ki nou, nou dir. Zot bezwen adapte zot. Oke, zot bezwen adapte. E nou, nou ava gete akoz lalwa. Wi, i la. Nou kapab bend en pti pe. Oke? Me non pa bend li antye. Dizon en dimoun pe vin delivre gato, i annan zis de sak avek li. Eski li sa transpor kapab pase? Anyway, mon panse i pou bezwen case by case. Akoz si en dimoun pe vin avek de sak, ou pe anmenn samousa avek gato piman, ou kapab park ou transpor debark avek. Oke? Me si en transpor pe vin avek en ta karton, i pou tou depan sa zofisye ki la. Konnen, nou pou donn, nou donn en semen, en lanmen lib sa bann zofisye, zot diskresyon. Sa in sorti depi le 8 fevriye 2022. Oke? In la. Tou sa bann letan, i annan serten keksoz ki transpor i bezwen fer, ansanm avek lapolis, finalman nou dir oke, nou enplimant li. Oke? Nou kapab demen bomaten vini, dir non, pa antre. Me nou, nou bezwen, nou pran kont bann marsan koze o televizyon. Oke? Mwan, mon'n tande, Msye Denis in tande. Nou, nou ava gete. Oke? Si nou santi i bezwen annan reazisteman, nou ava rod the way forward avek nou bann siperyer. Dizon ou pe dir drayver park son transpor anler pour li kapab anmenn son komodite anba, me selman car park i plen, nou war bokou pirat e bann lezot transpor osi. Konmsi pou kree en konzesyon kot sa bann dimoun zot pou vini ek zot komodite, napa landrwa pour zot park. Lapolis avek Highway Patrol Officers, nou pou bezwen annan sa travay de pres. Oke? Nou pou bezwen ale donn lanmen sa bann dimoun. Parey nou pe fer. Vin en pe plis vizib avek zot. Si nou santi kapab ki i annan serten dezord, lapolis pou bezwen monte. Ale, met lord lo car park ensi. Ensure ki bann dimoun ki pou vin park la, i pou bezwen annan en landrwa pour li park, al anmenn son bann zafer anba Lari Bazar. Sa i keksoz ki nou kapab, ki nou pou bezwen diskite. Oke, mon ava koz avek mon bann dimoun kot lapolis. Zofisye lapolis ava vini pour nou siplemant, konplemant sa bann Highway Patrol Officers. Akoz si sa bann dimoun i zour sa Highway Patrol Officers, lapolis, nou pou pran aksyon. Oke? E nou, nou bezwen fer sir ki bezwen annan lord. I bezwen annan lord Lari Bazar, i bezwen annan lord dan car park ensi osi tou. Nou pa la pour anpes biznes nou. Si ou pe operate, i ariv ler parey nou konnen bann gran laferm ki bezwen replenish. Nou pa kapab anpes oubyen deprive bann dimoun ganny bann keksoz fre. So, sa i bann diskresyon ki nou pran. Si en peser in antre ek son pwason, pick-up i plen. Wi, i pe vin vann en prodwi ki pou servi lakominote. Sa nou servi en diskresyon. Konpran? Zot vini, zot debarke, zot ale. Si en dimoun pe vin, parey nou ti dir dan en meeting, pe vin, nou konnen kot OJ, parey dimoun i vin aste meb. I annan son papye ki konmkwa i pe al anmas son koz. Wi, nou pran sa diskresyon, nou pou ede. Biznesmenn ki annan car park atase avek zot batiman ki antre la, eski zot, zot bezwen park an deor, pour zot, si se an ka zot bezwen sorti nenport ler, ki mannyer pou marse? Non. Si en dimoun i son car park, ou antre, ou park ou loto, ou pa kapab ale vini. Konnen, pyeton i primordyal. Safety sa bann dimoun, sa 20 000 dimoun ki converge lo Lari Bazar toulezour, sa ki primordyal. Ou annan parking anndan kot ou laba, ou antre bomaten, ou park ou transpor. Petet konbyen letan zot krwar pou pran zot ladan bann zour ki vini, pour zot kapab desid lo bann dernyen pti lazistaz avan zot konmans issue bann permisyon? Msye Denis, mon konnen, i deza konmans travay lo la. Mon garanti pour dir son lofis sa semenn ou pli tar semenn prosenn, i pou fini avek sa, pour li konmans fer bann pti lazistaz. E once ki dir ek nou, nou ale avek. E mon garanti by fini swa sa semenn, ouswa konmans boner semenn prosenn. E sa interview in anmenn nou alafen bilten. Vitana pou la dan en pti moman pou prezant nouvel sport, se apre meteo. Zot a kapab swiv progranm Tremolo. Mersi pour ou ki'n swiv bilten nouvel e bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm lo SBC. Bonswar.